So what's up guys, no? Nagbabalik na naman ako sa ating channel. So ang ating script naman ngayon ay tungkol sa recall naman guys, yung Silop Anvil crawlers, no? So punta tayo sa Google nyo guys. Yan. Tapos yung ano guys, yung link guys nasa description. Click nyo na lang din yung link. Tapos mapupunta kayo dito. Then click nyo tong yan, download nyo yan guys. Pag na-download nyo na yan, back na kayo dyan. And then punta na kayo sa inyong Archiver. Kung wala pa kayo si Archiver guys, pwede kayo mag-download sa Play Store. So open nyo si Archiver nyo, and then punta kayo sa download. Tapos itong 5 recall script to Silop Anvil. Click nyo yan guys. And then extract here. And then may password siya guys. So ito ang password nyo guys. Yan. Yan ang password nyo guys. 017463. 017463. Natagalan natin guys. Baka malimutan yung password eh. So, okay na guys. Nakita niyo na yung password. So, okay na natin yan. No, ano na natin. Ito yun guys. Ito. 5 recall script to Silop Anvil by Kaiser. Yan. Pindutin nyo lang yan guys. So, ito guys. Mamimili kayo dito. Silop Anvil crawlers. Crawlers recall. Oriental Fighters. 515 Party. Halloween. Like Dark, Snowman, Super Return, and then meron din siyang backup file. Mamimili kayo dyan guys kung anong gusto nyong i-replace na recall. So, ang napili ko guys ay Halloween. So, click natin Halloween. Then, long press natin tong Android. Then, copy natin guys. Tapos, pinutin natin to. Then, device memory nyo guys. And then, yun, i-paste na dito guys, itong green button. So, yun na guys, tapos na. Yun lang. Tapos, i-open nyo na yung inyong Mobile Legends guys. Yan natin guys kung gumano siya. With sound to guys, with sound. Yan natin guys. Gusto lang yun guys. Yan natin guys kung gumana. So, replace ko guys tong Halloween. Yan natin. O yun guys, gumana din yan sa Halloween. Yan, kita nyo naman guys, gumana sa Halloween. Then ito din, Oriental Fighters, na-replace ko na din to kanina. Yan, gumana din yan. Yan, gagana din yan dito sa may contact. Saka dito sa Snowman, sa Super, saka sa 515 Party. Yan. Pero hindi ko lang sila na-replace kasi wala naman ako nung ganong recall. So, try natin guys. Try natin siya guys. Try natin. Pakinggan nyo mabuti guys. May sound. With sound effects to guys. With sound effects to. Malapit to guys. Malupit to. Sorry guys. Nga pala guys. Na hindi ako nakapag-upload ng ilang linggo. Busy kasi ako guys. Nagkabalangkat ako. Kaya na guys. Tingnan natin kung gumana siya. Tingnan natin guys kung gumana. Ayan guys. Tingnan natin. Ayan guys. Ayun siya guys, kumama siya guys.
Diba guys? Kumano siya guys. With sound yan guys. Guys, Wiped out. siya guys. So, dito na lang guys. Peace.